Mungsa bo chaya khwlaima kwrwi, haiphano se tongkosong lukurokno swprakha Kumarghat thanani police. Mungsa bichar manya wngwi horono jora kolokma romwi lama kasukha bujaknaini nukhungni borokrok. Bijoya Doshmi ni pandano twino lamao himwi tongnai tongkosong lukurok bai hatini baniya khwlainairokni sakao kokya lamya lathi charge rimani patimung bai jolimungni hopreng kwcharjakha Kumarghat gwnangwino. Chaya kwrwini haino ereng ereng bujakmani mungsa bichar manya wngwi paithago phas salni horo Kumarghatni laharo kasulaikha bujaknairok. Patimungno samloknani bagwi horono nokholao nongkhorna nangkha hangkorni Additional Police Super. Koktwmao sawi mankha, Doshmi palaima pandano kitingwino sangrong salni horo Doshmi ghato juda juda osa khichonnairokni bisingo bejuwa wnglaio. Tongkhorno samloknani bagwino pandani bisingtwino paithak bwkhago Kumarghat thanani OC Partho Mundani twidulmung baino police tei TSR kwthawi lama himwi tongnai luku tei amchaini baniya khwlainairokni sago lathi charge khwlaio hwnwi kok silchamung. Aboni baino sak dukhu mannairokno sakam nogo sak naikini khwlaijaknani bagwi twlangwi thangjakha. Paithago রাস্তা অবরোধ করতে কালকে, ওই আজকে ভোরবেলা 4টার সময় আমরা পুলিশে মারামারি করছে, মানে মুন্ডা। তারপরে ওই আমরা মারামারি করার পরে আমরা মানে তারার কাছে গেলাম, যাওয়ার পরে তারা কথাবার্তা কইলো যে মানে আমরা মিনিস্টারে মানে ইয়ে দিছে যে ঠান্ডা করো মাঠে, কারণ হচ্ছে এটা বেশি উচ্ছৃঙ্খল হয়ে গেছে, এটা নিরিবিলি করো। এরপরে আমার ছেলেরে মারছে, আমার বউরে, ছেলের বউরে মারছে, আমার কর্মচারী পাঁচ ছয় জনরে মারছে। তারপরে দুই দোকানে আমরা ফুটের দোকান ছিল, ওই দোকানদারি রক্ষা করতে গিয়ে আমরা ভোরবেলা দোকান থামাইতে থামাইতে তারা খাওয়াইতে মানে খাইতেছে ভাত, এর মধ্যে মানে তারা পুলিশ ঘরের ভিতরে ঢুকে আমাদের মারামারি করে। করার পরে ওই ইয়েতে আমরা রাস্তা অবরোধ করছি।